Assamese alam kethekthe pu pen kapaphihup anparta Meghalaya pen ahoi Rupai ahavar arat tovar kaselam amen pen hidi alangkhar ke-orpi ajoine penang aningkan sai keklem aphuthak katikuk akesung kachetongdun nang. Hidi keklemdun longle alar chepapleng nangji pura Rupai ahavar arat kehang. Labangso amonit aphan nanglitum chini ikma? Ilitum ketheklong pen ke Bollywood alam kanarjan along kacheparjandun abangphu ta nangnak. Bonta alangli ke kali. Tangte alangli komatlo? West Karbi Anglong arlo ke-ongdung PWD atovar an kam mate sai kelongnei abangphu Suman Amit pu alangli henlo. Guwahati asor angbong pen Karbi Anglong arlo sai nangkelong ke-ongnei abangphu angbong pen alangli ta inutlo. Ke-ongdung West Karbi Anglong arlo PWD atovar an sai kedengpon lake Moromi Enterprise henlo. Bangso Moromi Enterprise amen pen along along tovar keklempon lake Suman Amit pen Sanjeev Deka alanglitum henlo. Bonta ke-ongdung ahavar along Moromi Enterprise aphan chujeng bat jirta ning kangsam abangke ave. Tangte ning kangsamse ason kopilo nangli chini ma? Alam abangke tovar kaselampon ahok ave. Hamren Press Club pen kahumri dam Rupai ahavar along kopi koson abirta. Birta kelongpon ateng pulote haladak arong arat Moromi Enterprise mate Suman Amit pen Sanjeev Deka aphan ning kangsam ave. Tovar kaselam amen pen hidi alangkhar kaphalangno pi-et pen ajok penang aningkan sai kachotikidun longledet abangke isi ningduk meme alam kalima? Chili ar-e kevar ahut pen rong asarthe kachiningri langkhar nangphurpi nangji labangso alam ko-an ma kachiningri ardi kipipon kave asonsi klempipedet chelang. Labangso alam lake rong asarthe asopo akleng pen pherangke atum aphan lasonsi nangpachinidunlo. Sai tiki nangledet abangke chiri hini atam che, chiri thom do ke. Kedam. An pining abang eklem longledetlo. Chulo menta la babu manager aphanta pubomlo. Lapen non aphi la nelipo ta la dolong don adim a manager aphanta pudamlo. Seta klempipedet. Moromi Enterprise pen kaselampon bangso atovar arlong kepador lake haladak arong asarthe alongle arongsi anglong pen paruponlo. Bonta alam aki kethekdunde pu pen ajoine anglong pen phurpondet aphi ta chehangdun thekthe. Rupai ke thekthepin, rerepin ta nelipo si arong asarlo. Tovar arlong kethok abangke neli hidi athak arlonglo. La Rupai pen ha Langpi an abangke sitame nelitum thangna chipudun thekthe, thangna chinidun thekthe, alam thekthe, aki thekthe amatsi thangna chohang thekthe lo. Lasonsi tovar kaselam amen pen kaselampon atovar ahok kave lapen rong asor alam ethe ta ot-e. Tovar kaselam amen pen Rupai ahavar along chot kali, lapu Rongmandu ahavar along ta tovar ajoine pen hidi keklemdun longle aphai penang adim do. Moromi Enterprise aphan Rongmandu ahavar arat akiro alamthe lo ma kepaklangdunji mate ahok akesung kepho alamthe lo kepaklangdunpon. Hamren rongsopi pen rongchek adak kaselampon Rongmandu ahavar kacheleng kesung alamthe lasonsi pherangke atum athengno nangpachinidun-iklo. Itum Rongmandu ahavar atovar abang tovar memepinlo amatsi ekeng penta damno, gari kedam me akam alisi. Hidi ta kasiksak dolo la langroi ta orthiplo ke. Langroi orthiplo paring langponlo inghan ta. Sob hidi pon-etlo ke. Pare hidi ta klem longledetlo ke jo. Dak kopi arong ma? Dak abang Rongmandu Ingti arong. Oh, nangli dam-ik ke? Neli ha Hongkram. Hongkram di. Lapen si bang ni? Neli ma? Dak Longpai pen. Oh. Tovar abahak ke henopiklo. Tovar abahak henopiklo. Elongledet, longledet. Along tin dak heno non dak ta sonlo pen ha thak ta lo. Lapu aphrang ta dolang ma? Aphrang dolang. Lapuson a-ot thakthak pulote non ephrang Karbi Anglong Autonomous Council penta Moromi Enterprise aphan kam mate sai hodai longle pura Meghalaya pen ahoi ke-ongdung ahavar along pen lamthe longponlo. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.